24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ya sabra, 25 di oktober, di nuebe or di mainta te un or di merdia, CMB su Santa Cruz Branch lo ta habrí. Sea ta pa servicionan di préstamo of mantencion di cuenta, nos expertonan lo t'ei pa yuda bo. Nos ta warda bo pa sirbi bo mihó. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia, bon bini na 90 grado, bo kompas den noticia. Awe nos ta 21 di oktober, ami ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Y Prome Minister Mike Eman cu un update tocante situacion di tempo. Awor aki si e ta bira un tropical storm Melissa despues di a pasa Aruba over. E tecnologia ta desaroya lihe y Setar kier duna su aporte pa apoya y educa comunidad. Y tambe nos ta bay papia tocante noticianan internacional, entre otro, Sani Taikaichi eligi como e prome Prime Minister femenino di Japon. Y tambe un ultimo pashent di Ebola na Congo a bay cas, posibel fin di e brote. Y tambe expertonan di United Nations ta condena accionnan encubierto di Merca pa violacion di soberania venezolano. Tambe nos lo tin nos noticia educativo. Awe nos ta papia tocante corre riba e olanan di bida. Kiko surfing por siña nos y tambe nos ta bay tin nos noticia positivo. Recordando cu bo por message me na 5689000, nos ta ariba nos live stream, nos ta tambe riba Facebook, Instagram y tambe Cable Canal 432. Haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. New India Assurance pa yuda bo cu tur bo seguronan ta na ordo y Cuts and Curves habri for di 5 or di mainta te cu 10 or di anochi. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Asina mes rato pasa ta tin un press conference unda Prome Minister Mike Eman uh, ta tin un update tocante e situacion di tempo. Laga nos scuche. Nos por informa boso ku eksaktamente algun minuut pasá djesunor e tempestat ku tabata tin rònt den e área di Karibe ofisialmente a haña status di un tropical storm i ofisialmente awor yama Melissa, manera ku nos a antisipá tambe djabièrna ku pasa. Den momentonan aki e ta na 14.3 nort i 71.7 west di Aruba, ke men ta tòg basta riba nos, i esei ta hasi ku nos lo no tin e impakto direkto di e storm, pero si nos a hasi uso di e momento importante aki di komuniká ku nos komunidat, tòg apesar ku e ta di un distansia basta grandi di nos den momentonan aki pa nos bai tene kuenta ku diferente efektonan ku e tempu aki por tin. P'e motibu ei nos kier pidi nos komunidat pa keda pendiente tòg pa e posibilidat di basta yubida. Lamá ta brutu kaba i logikamente nos lo por tin tambe e parti di bientu. Nos ta bendishoná ku e no a pasa riba nos isla, pero nos ta konviví si ku e islanan ku ainda ta den su trayektoria pasobra nos a yega di hasi bishita na e diferente islanan aki tambe i a mira por ehèmpel Haiti Cuanto reto caba e pais aki tin na momentonan cu bo haña riba dje un tempestad di envergadura aki? Kiko nos por verwagt den e próksimo dianan ta awasero por bin kompañá ku lampu ku strena, lamá brutu. E bientu mes di tropical storm ta indiká ku ta bai keda mas riba lamá, riba meimei Karibe. Úniko si mi tin ku menshoná, si nos haya bon awaseru pisá ku un bon loke nos ta yama un thundercloud, por trese bientu duru i por ta di diferente direkshon. Pa e próksimo dianan nos ta wak ku bientu lo ta di sùit, e por ta southwest, south, southeast. Dus bientu su fluho ta bai ta di kontinente di Venezuela, dus nos por verwachta ora tempunan di sùit, tempu ku ta forma den e lago di Maracaibo, peninsula di Paraguaná. Anto keseinan nos por haya un bon awasero i bon e por bin kompañá ku un bon lampi ku strena tambe. Tawata Prome Minister Mike Eman cu update tocante situacion di tempo. Pues actualmente, manera nos a comprende, nos tin awo si e Tropical Storm Melissa, net despues cu el a pasa Aruba, Melissa bira un realidad. Y ta premira cu pa mas o menos rond di 24, 25 di october, e lo por bira un horcan Melissa categoria 1. Siguiendo cu mas noticia, Director di Setar NV a elabora riba e tecnologia cu ta cana hopi liher rond mundo y Aruba no mester keda atras. Pa esaki Setar ta indica cu ta rekeri hopi cambio tambe den e mundo di trabou y mundo di negoshi, pero tambe como pais nos mester tin bin cu cambionan. Director di Setar, Ronald Croes ta elabora. E tin dos cos cu e ta haci, e ta Hasi bo mas produktivo, pone bo produsí mas kos, pero banda di esei e ta baha un otro kos importante, e ta baha e gastu. Pasobra kon bai bin? Komo kompania ba ripará di ripiente bo tin empleado anto bo no tin plaka pa paga nan, pasobra no tin entrada. Ke men hende bira kreativo. Pero tur e kosnan ke kambia e hábito, e manera di hasi negoshi den mundu ta. I ta asina e ta kambia paisnan tambe. Na e momento kinan komo pais si bo no tuma e desaroyo i adaptá, komprendé ku asina e mundu ta bai drei i bo kompanianan i tur bisa persona mes den e pais komprendé ku algu a kambia pa semper, a bisa pa semper, e no tin bo no por bolbe bèk mas. Anto e ora komo kompania nos ta ripará esei tambe. Anto e ora komo Setra nos ta pensa kon ta e manera, si esei ta e realidat, kon ta e manera ku Seitar por yuda den esaki. Anto e ora nos teamnan interno pensa tur nos a bin krea actividad cu nos ta yama Digital Week. Pasobra con bay bin e mundo a bira digital, anto e cos ta bay asina lihe, e desaroyo asina lihe, anto nos ta bisa con nos por haci, ban pone asina, contribui un rato den esaki. Ban contribui pa e learning, pa e siñamento di nos di nos hendenan. Anto nos a pensa e ora e formula di bin cu un siman largo, cinco dia largo, bintinuebe sessions di un ora, na unda diferente a nos mes y partnernan di nos ta trece, ta discuti of ta trece diferente topico dilanti. Nos ta purba den un rato pa. Upgrade tur hende pa tur hende mas o menos ta bay pa aplicacionnan apps nan a bira masha importante mi aplicacionnan pero no esey so nos ta filosofia tambe un tiki den futuro kiko lo bin kiko ta e trends na Aruba kiko ta e trends internacional enton nos ta filosofia un rato riba esey tambe pa nos pa nos bisa ok esaki ta e konan ku bo tin ku pensa riba dje nos ta duna un voorbeeld tambe komo ta bo ta voorbeeldnan nos ta papia tambe di data di di diferente top di kon bo por usa AI logicamente ta mester bin kiden, pero kon bo ta usa e tecnologia tambe pa bo drecha bo customer service etcetera. Tur esaki ta banconan tambe lo bin aki nan cerca nos henter e siman, hendenan cu ke haya mas informacion di mobile banking apps nan y online banking, pero no esey, lo bida e bisey pero wak con nos mes a cambia. Promé ku aña binti binti ami ta ta gusta bai banko tur ora, ta hasi parti soshal. Awendia un biaha pa aña bo ta bo ta yega banko, pero bankonan tambe a kambia pasobra e appsnan tur hende ta pasa plaka, pasa plaka internashonal, e tempunan aña ta kon bo ta pasa plaka internashonal? Awendia den bo app bo ta bai bo ta hasi wire transfer i e mas straño ta e ta bo ta hasi mainta i mèrdia e plaka riba e kuenta kaba. E velosidat tambe di tur e kosnan aki ta enormemente. Tambe director di Seitar ta kere cu ta hopi importante pa tin pensamentonan na unda Aruba kier bai cu tecnologia. Ciudadanonan por tei, pero tambe negoshonan mester duna nan input con lo bai cambia un sistema mas eficiente pa Aruba. Sin embargo, ta importante pa e ciudadanonan bira mas creativo y traha nan propio app y desaroya esakinan pa henter mundo por usa. Nos tur, e siman ki ta un siman di learning, nos ta pasa tur riba tur topico cu nos ta kere ta importante pa desaroyo personal di hende, pero Loke nos lo tabata kier tambe pa tuma lugá e siman kinan ta ku negoshonan tambe por bin, nos tin parti djabièrnè ta puru negoshi tambe pa yuda hende pensa, pero e intenshon tambe ta pa nos krea e environment na unda hendenan ta por haya idea nobo i si nos logra un un kos importante awe ta ku nos a krea, ban por desi e environment pa. Nos hende na Aruba tambe pensa bira creativo y desaroya apps nan tambe pasobra mirando mirando cu no tin frontera mas na Aruba tambe bo por desaroya un app si abo bin cu un cos creativo y bende pa henter mundo. Nos spera cu esey tambe si un logro lo tabata cu djaki nan lo sali poco ideanan pa negoshonan pero tambe pa nan ripara kon intensivo of kon leu e mundo ta bayendo y nan lo bira bin cu ideanan creativo personal pa hendenan pasa personalmente of pa negoshonan. Un otro cosa importante tambe nos ker haci accessible pa accesible pa tur hende y esi banki nos no ta cobra pa niun di e sesionnan y nos tin cu bisa cu e interes ta grandi awor cu nos ta na e cuminsamento di e opening di dje pero djes ora nos ta cuminsa y por bisa tur. E sesionnan ta full sold out, ke men e interes ta grandi, nos ta kere ku lo bin mas hende tambe ku konosé di Arubiano nan no a inskribí pero nan lo ta kinan si pa wak si nan lo por skucha tambe. Pero esei ta e intenshon i si nos logra e meta ku por sali algun aplikashonnan òf algun ideanan importante pa Aruba i pa nos por krea negoshonan ku pa e merkado internashonal lo ta hopi bunita esei lo ta Un soño di nos. Y danki pa tur hende cu a yuda pa haci e dia, e siman aki posibel. Danki. Biaba. Minister di Telecomunicacion, René Herdé tambe tabata presente y ta kere cu e comunidad mester sa mas di e balor cu e tecnologia por trece y con pa haci uso di dje. E ta elabora. Felicitatie ta pa ta asina adelanta Den tecnologia aki pa un isla chikito manera nos, un scan lihé cerca algun amigo den e mundo di tecnologia ta bisa mi con increiblemente fuerte y y avansa den pensamento y y plannan e compania nacional Setar ta. Pa esaki, pabien na bosonan tur, pabien señor Cruz. Digitalisashon na tamaño humano. Mi kier a usa esei komo tema awe mainta. En todo kaso, éksito ku e siman aki e ta nesesario. Di eksperensia mi por bisa boso ku si nos no hasi e learning manera señor Cruz ta menshoná, nos ta bai haya un teknologia hopi avansá i un komunidat ku no ta hasi uso optimal di dje. Esei lo ta piká, pasobra teknologia tin e kapasidat di yuda nos den tur ramo di bida. Ami ta kòrda kon lihé e avanse a bai. No muchu aña pasá, den serio, no muchu aña pasá, mi ta ta biba den Kompanashi un tiki mas pabou ki nan. I ora nos tabata haya informashon di famia ku ta biba na Hulanda, na Merka, unda ku ta den Karibe, ta un amtenar ku dashi largu, e tempu e amtenarnan ta kana ku dashi ainda, den un jeep shinishi ta trese un telegram. Awor aki mi yunan na Hulanda por yama mi ki ora ku ta, dia òf anochi. Asina den un generashon di tempu nos a avansá ku teknologia. Nos mester estimá ki no solamente wak unda nos ta i kiko tin, segun mi nos tin ku hasi nos mes e pregunta, kiko mas teknologia, e kapasidat enorme di usa informashon pa sirbi hende, kiko mas nos por hasi kuné? Tabata Ministro di Telecomunicacion René Hardé. Y tambe Aruba Bank a yama un conferencia di prensa titula Innovation Conference 2025 en conexion cu nan di 100 aniversario. Aruba Bank ta lansa un plataforma cu ta innova, conecta y promove innovacion. Laga nos scucha Managing Director en voorzitter di e Management Board di Aruba Bank, Rob de Ridder. It's a big honor to be able to announce and share with you our fantastic conference that's up and coming. As you heard from Tamara, it's about innovation, innovating the, the future. It's linking, of course, our 100 years of, of existence and our celebrations to that to, to the future. And uh, for us, of course, uh, if you think about uh, innovation, that's not just technology. It's also the way we actually bring it together, how people play a part in that, how we connect with society, how we connect with um, the world, you can say, on the things that are happening and how we are enabling, enabling that here also on, on Aruba. And there's a lot of uh, things going on. And of course, uh, as we know, uh, in 100 years, a lot happened. But of course, with the time that we live in, there's a lot going on right now. And we would like you to be part of that, of course. And we would like to share that in our conference. Jaime Cruzet, um, who is a data architect from ABN AMRO, and exploring, um, he will be exploring AI's role in uh, building a digital Aruba. Um, the panels will be um, having leaders from uh, the private sector, from education, and from the government, and they include Nigel, but they also include uh, Bruce, uh, as they are present here today, uh, François Citroen, uh, one of our other colleagues, Crescentia Biemans, Sue Ann Lee, and, and also Minister Geoffrey Wever. and both of the panels will be led by Ryan Peterson. Uh, from the Central Bank of Aruba. I think uh, a very, uh, let's say, well positioned forum to talk about the two topics that I already mentioned before. And next to uh, us having the conference and uh, let's say trying to go through uh, all of that with those uh, speakers I just mentioned, we have also a youth program uh, going on in parallel that will actually be run by um, it's a kids coding workshop actually run by Code Club Caribbean and we will hear about that more uh, later whereby teens can actually explore working with uh, microbit and Raspberry Pi coding tools. So it's really trying to also grasp the younger and the youngest almost of the generations, you can say, and involve them in making sure that we look out for the future. Y segun Nigel Wicks, experto den IT y presentador den e Innovation Conference 2025, innovacion no ta solamente relaciona cu tecnologia. E ta bisa cu e conferencia lo brinda hopi informacion y desaroyonan importante pa Aruba. Innovation Conference mi ta super contento pa por forma parti di esaki, manera mi a bisa vanuit IT'er super super contento pa por forma parti di esaki. Aspecto cu a ser bisa mi ta kere esei nos ta hopi proud di dje na Aruba Bank ta cu e innovacion no ta tecnologia solamente, e ta un aspecto di dje, innovacion Pensa inovashon manera un un toolbox, un happy meal if you will, ei den bo tin teknologia di mes, bo tin proseso, bo tin hendenan, kultura, mindset. Aruba Bank obviously esei no sa i i i nos ta biba e esei pasobra bo no ta yega shen aña sin ku bo no inova. Mi ta kere nos ta proudly nos ta bisa esei i e ta biba serka nos hendenan, e ta biba hopi hopi fuerte serka nos hendenan i Mi ta kere e forsa ku nos tin pa parti di inovashon ta ku bo bo klientenan ta sentral pa Aruba Bank, esei ta importante. Anto nos inovashonnan kiko ta drive ta kiko nos por hasi pa nos klientenan bida ta mas fásil, pa nos por duna nan servisio mas lihe, pa nos por duna nan mas kontrol riba e servisio ku nan ta haña di nos. Esei ta drive nos inovashon serka nos bankonan. Awo Manera bo a bisa e ta biba den nos hende, nos proceso, tecnologia, pero nos tin un parti importante tambe, pasobra innovacion bo mester ta sustainable, bo mester tin future proof. Con nos haci esey? Obviamente nos tin tambe nos partnersnan local, cu nos ta proudly bisa, y internacional cu ta share e mesun DNA di nos pa loke ta innovacion. Esey ta loke ta nos ta haci y proudly mi ta bisa vanuit nos banco nos ta haciel den tur sentido di palabra. Bo tin data, bo tin AI, tur eseynan ta bin vanuit innovacionnan cu nos ta haci pa nos haci e bidanan di clientenan mas facil y di nos coleganan tambe empleadonan. Duna nan e ruimte pa nan por tin tempo pa nan por pensa creative solutions, pasobra nos tin par di brilliant minds colega di mi y nan ta pensa yen cos great pa nos clientenan y innovacion ta yuda nos den esey. Dus, manera mi bisa. Mi ta bai na bai hard un nerd IT, dus mi ta super looking forward pa e e e conferencia aki y hopefully tambe e ta inspira tur e hendenan ku ta bin atendé òf ku ta bai volg pa por sigui e ideanan. I mi ta excited pa e e e speakersnan ku tin pasobra ideanan bo ta bai wak in reality inovashon ta transformá den akshon i kiko esei ta por signifiká. Tawata Nigel Wicks esta IT ku lo bai presenta den e Innovation Conference 2025. Y recordando bo ku si bo tin hamber y ta anhela un pan saludabel ku e balans perfecto di proteína y berdura, pasa na cualkier di e shete sucursalnan di Subway y busca bo pan of tambe bo por haciele un wrap Pa asina esaki por ta extra saludabel. Y tambe pa un bon koffie, esaki ta uno cu mester geroost aki na Aruba mes. Y Coffee Break ta esun cu ta ofrece bo esaki na final di Caya Grandi. Y corda tambe cu si bo ta sinti cu bo mester cambia bo bril, bo ke haci un test di bo bista, pasa na Optica Moderna pa asina bo por haci bo test. Nan tin e servicio vap vap. Y ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion cu Setar, creando conexion. Nos ta bai un break, pero um, keda ku nos. Ora nos bin back, nos ta bai pa nos noticianan internacional y mi ta bai konta bo over e prome Prime Minister, prome minister femenino di Japon. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y nos ta back ora exacto ta 12 ora y 31 y nos ta continua cu nos noticianan internacional. Esta Sanei Takaichi elegi como e prome prome minister femenino di Japon. E lider di Partido Democrático Liberal Sanei Takaichi a keda elegi como prome minister di Japon awe, birando e prome lider femenino di Japon despues di a forma un koalishon ku e Partido di Inovashon di Japon. Takaichi ta sostené ekspanshon militar i reforma konstitushonal, señalando un kambio pa e banda drechi. Awor e ta enfrentá preshon pa impulsá ekonomia promé ku e topa ku presidente di Merka Donald Trump otro siman. Elected as head of the ruling Liberal Democratic Party in early October, Sanae Takaichi was a protege of the late Prime Minister Shinzo Abe. Seen as politically right-wing, a supporter of fiscal stimulus and a foreign policy hawk, she has touted conservative values on issues such as women's rights. Offstage, she's known to play the drums and for being a fan of heavy metal music and Margaret Thatcher. Her LDP leadership got off to a rocky start after coalition partner Komeito quit the 26-year alliance, forcing Takaichi to strike a deal with the Japan Innovation Party, the third largest bloc in the lower house. Even with this new coalition, challenges loom. Takaichi must reunite the party and re-engage with voters flocking to smaller populist groups. Japan is also grappling with rising costs of living and challenges with its migrant population. There is a, a concern over the Japanese people with too much um, concentration of the foreign people in certain areas. Markets are embracing the so-called Takaichi trade, pricing in larger fiscal deficits and heavier JGB issuance. Takaichi is expected to meet with President Trump in the coming days and attend both the APEC and the ASEAN summits in Asia. As she steps onto the world stage while also facing daunting domestic challenges, the focus will be on how she handles the pressure. Sherian Bloomberg, Tokyo. Siguiendo cu mas noticia internacional, Brasil ta aproba bormento di petroleo di Petrobras banda di riu Amazona. Petrobras di Brasil a ricibi aprobacion pa cuminsa bormento di zeta banda di riu Amazona, loke a trece basta critica amplio di ambientalistanan prome ke conversacionnan di Cop 30 otro luna. Presidente Luiz Inácio Lula da Silva ta enfrenta resistencia pa su plannan di expansion di zeta, cu conservacionistanan ta bisa den conflicto cu su imagen di liderazgo di cambio di clima. Petrobras tin como meta pa bora un pos exploratorio den e Block 59, bisando cu e entradanan di petroleo lo sostene e transicion di clima di Brasil, apesar di protestanan di organisacionnan di sociedad civil cu ta planeando accion legal. E anuncio a lanta preocupacionnan ambiental tocante e riesgo di perdida di biodiversidad y plannan di proteccion di fauna inadecua. Y tambe den un otro noticia, ultimo pashent di Ebola na Congo a bay cas, posibel fin di brote? Senames Republica Democratico di Congo a despacha su ultimo pashent di Ebola for di un centro di tratamento den e provincia di Kasai, kuminsando un countdown di 42 dia pa por deklará e fin di e brote ofisialmente. Desde ku e brote a kuminsá dia 4 di sèptèmber 2025, tou ta tin segun informe 64 kaso i 43 morto. Mas ku 35 mil hende a wòrdu vakuná i WHO i Ministerio di Salud a lanta un sentro di tratamento di 32 kama i timnan di ayudo den e region remoto. Si no surgi kasonan nobo, e brote, e di dieseis na Congo, lo por terminá ofisialmente pa kuminsamentu di desèmber di e aña aki mes. A major milestone in the Democratic Republic of the Congo's fight against Ebola. The last patient being treated since an outbreak of the disease was declared in early September has been released from hospital. Their recovery starts the clock on a 42 day countdown to declaring the outbreak over if no further cases are confirmed. This latest outbreak occurred in Bulape in Kauai province. The Ministry of Health and World Health Organization set up a 32 bed treatment center in record time. To date, 19 people have recovered from the disease and no new cases have been reported since the 25th of September. In all, there have been 53 confirmed and 11 suspected infections. 35,000 people in Bulape have been vaccinated against the virus. If no new cases are detected, the outbreak will be declared over in early December. Y di otro noticia yanan na Myanmar, militar di Myanmar ta sera centro di crimen cibernetico, ta detene mas cu 2000. E militarnan di Myanmar a invadi KK Park, un centro grandi di crimen cibernetico, cerca di e frontera di Tailandia, deteniendo mas cu 2000 hende y confiscando equipo ilegal, incluyendo 30 terminal di Starlink. E accion, lansa na september bou di presion regional di China y Tailandia, ta sigui operacionnan anterior pa rescata victimanan di traficacion, cual segun informe ta wordo forsa pa labora den e centronan aki. E incursion ta bini despues cu e sancionnan di Merca y Reino Uni a destaca e rol di Myanmar den rednan di estafa cibernetico mundial. E militarnan a acusa lidernan di Union Nacional Karen di enbolbimento, cual e grupo ta nenga. Y di otro noticia, expertonan di ONU, United Nations, ta condena accionnan encubierto di Merca pa violacion internacional di Venezuela. Gobierno venezolano y Alba TCP a condena e operacionnan cu segun informacionnan ta realisa pa CIA cu nan a califica como agresion ilegal. Venezuela a anuncia cu e lo hiba e caso aki pa United Nation y Conseho di Seguridad acusando Merca di intenta hustifica un intervencion y di desatabilisa e pais. Y nos a continua cu mas noticia local. Y den un conferencia di prensa di The Music Hub Aruba Foundation, nan a anuncia e evento One Tribe, ku lo ta tumando lugá djasabra bintidos di novèmber den e arena di paintball, esta e Prikibos Adventure Park na Parkietenbos. Esaki ta un kolaborashon huntu ku Sede Aruba i tambe Let's Act, na unda ta enfoká ariba hóbennan ku kier desaroyá nan abilidat den e área di músika. Ku nos ta bai ta launching un evento enfoká pa apoyá e músikonan i pa apoyá e teamwork i e trabou entre entre bands. No no entre solamente e mesun band, but between other bands. E ta algo leuk pa famia. Dia 22 di november, cu e apoyo di sede y Let's Act Program, e Music Up Foundation, e ta bay crea un, of el a crea un un paintball un paintball tournament, unda cu e bands nan ta worde invita, Fully gesponsored by the foundation y sede y Let's Act program, e e bands nan ta bay disfruta di un torneo di paintball y nos ta bay tin na mesun momento nos ta bay tin e e mesun bands nan tambe ta toca live. E ta un evento destina pa e e bands nan haya mas plataforma di pa nan por expresa nan mes. Y nos just have fun cu musica y obviamente e centro e ta e comunidad tambe pa comunidad bin apoya nos y bin bishita boso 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 favorite artist boso favorite bands sea startups o sea cu experiencia caba. Anto esei ta bai pasa 22 di november djasabra na Parke Den Bosch e paintball veld. Ata mi tin kinan e banda di mi un un banda a very special band nan ta worde yama Red Rush alright anto ta un band di di youngsters mane boso por aprecia cu a forma den e music hub anto a nan ta bin cu e tur nan repertorio pa nan bin deleita e tur famia, friends and community ok. Tabata Ivan Diaz, presidente di The Music Hub Aruba Foundation. Y tambe recientemente a tuma lugar den Renaissance Convention Center E Glitz, Glam and Glow Show di The Chess Models y Talent School, un caminda diseñadornan local cu a estrena nan coleccion y sin laga afo, e Chess Dancers tambe nan cu nan a pone un tremendo show di baile bou di coreografia di Kevin Gumbs. Nos a scucha um, Jahey Bikker, kende ta coreografo di Chess Dancers. Ta kere nos muchanan a presenta locual cu nan a traha p'e henter e aña. Mi ta hopi orguyoso di e muchanan awe pasobra por a wak ku Aruba en realidat tin talento. Clint yu di Chesapeake, el ta doño di The Chess Modeling and Talent School y nos ta wak ku aparte di baile y modelahe, Christy tambe ta into designing. Y esaki ta su prome biaha cual cu e ta bezig ta design pa cu e shownan di chess. Nos ta haci aparte di baile y modeling, nan ta train e muchanan aki pa bay competi den exterior. pero tambe pa certamennan di beyesa, tambe pa eleccionnan di reina, public speaking, pasobra esaki ta algo cu hopi bes manera bo mes bo wak nos tabata tin dos presentadora na comienzo di e show awe cual ta nobo den esaki, pero nos ta train nan tambe pa nan kita e miedo di stage y cu nan por papia tambe den publico. Kevin ta un hende cu mi a traha cu ne for di ora cu ami tabata mas yong, prome cu mi a drenta chess, despues mi a drenta chess bek, mi mes ta un ex alumna. Mi ta Chess Modeling and Talent School. Pa mi por bisa mi tin dos luna so bek na Aruba, pero mi ta asina orguyoso di mi muchanan pasobra den dos dia nan a siña e dos coreografianan cu nos tabata tin pasobra ami lamentablemente pa trabou mi ta bay y bin bek. Pero e muchanan ki a ta haci mi hopi proud. Ayer nos a tin un general rehearsal y awe nan a duna un espectaculo. Kevin tambe tin mas, el a keda den des durante cu ami a bay Kevin tabata in charge. Cual tambe mi ta kere cu boso por a wak den e opening, un tremendo opening cu e muchanan aki a presenta awe. Nos ta train tur djaweps di seis or y mei pa shete or y mei nos ta train e gruponan di mucha chikito, shete or y mei pa ocho or y mei nos tin e training di baile pa muchanan un tiki mas grandi. Semper ta bon pa bo comunica cu The Chess Modeling and Talent School riba Facebook of si no nos por share e number di Chess. Pa asina ei bo por bin un tryout promé, promé ku bo drenta. Si e muchanan ta gusta souiso nos nos tin un inschrijfgeld i nos tin un pago pa luna. I riba dja bierna nos tin modeling kual ta di mesun orario seis ora i mei pa shete ora i mei, shete ora i mei pa ocho ora i mei. Tur hende ta welkom pa hasi un tryout promé ku nan disidí si nan kier keda i partisipá den The Chess Modeling and Talent School. Y siguiendo den mas temanan local, e tema di Rijkswet ta causa di preocupacion den parlamento keto bay. Segun lider di PPA, Edward Pieters, su fraccion a mantene semper un posicion cla y a reuni entre e prome cu sindicato y gremionan. E ta considera positivo si cu otro fraccionnan tambe ta tuma e paso aki pa tur instancia por keda informa. Segun PPA, no, esaki no ta beneficioso pa Aruba. Laga nos scucha Edward Pieters di PPA. Un tópiko ku ta keda hopi aktual aktual ta e tópiko di e Rijkswet, e Rijkswet Hoffa. Anos di PPA, manera pueblo sa, dia 30 di yanüari nos a manda un petishon pa tene un reunion públiko tokante di e proseso pa logra yega na un Rijkswet di Hoffa i esaki lógikamente nos no a haña oido, ta te despues di vários luna, mas di shete luna e reunion aki a tuma lugá i despues a wòrdu geschors i awor aki nos a bin komprondé ku Fin di e luna aki nan ta reanudá òf nan ta bolbe yama e reunion pa kontinuá ku e reunion. Anos komo frakshon di PPA semper nos tabata tin nos posishon kla. Nos a tene nos reunionnan ku sindikato, gremionan sindikal, gremionan di di gremionan. di Comercio, comerciantenan y tambe otro instancianan na Aruba. Y pa esaki nos a tene varios encuentro cu nan y djenan e ora nos a tene nan tende nan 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 participacion, nan nan informacion cu nan tin cu du nan a duna nos, nos tambe informacion cu nos tabata tin nos a duna nan informacion y despues den luna dos luna pasa nos a traha un minderheidsnota. E minderheidsnota aki un nota di minoria pa loke ta fraccion di PPA. Nos a sa di manda esaki pa tur gremio, gremio sindical, gremio comercial, otro instancianan tanto den Reino Hulandes pero tambe na Aruba. Anto awor yega tempo, ya, y otro cos tambe nos a ripara cu nos otro fraccionnan den Parlamento tambe a sigui PPA su ehempel di sinta na mesa cu gremionan y nos ta contento di esey, sinembargo anos a. Inisiá e proseso aki i nos lo sigui enkaminá e proseso aki pasobra e Rijkswet aki tin konsekuensianan pa Aruba. I tambe Xiomara Maduro a elaborá riba e Rijkswet Hoffa. Ultimo a pidi Professor Zinga pa duna un splikashon breve riba loke ta Rijkswet Hoffa. Segun parlamentario Xiomara Maduro, el a indiká i konfirmá ku lei di Hoffa no ta bon pa Aruba. Frakshon di mep resientemente a solisitá un konseho di lokual ku ta e profesor hulandes Elsinga, kende ta un eksperto riba lei konstitushonal na Hulanda pero tambe na Aruba. E profesor aki ta indiká i e ta konfirmá Ku Hoffa no ta bon pa Aruba, e no ta nesesario i tambe e ta kontra e konstitushon di Aruba. Bisando esaki, Professor Elsinga a ta indiká ku pakiko e ta kontra e konstitushon di Aruba, pasobra Hulanda ta esun den e lei, anto bo por mira ku Hulanda ta esun ku tin ku duna aprobashon promé. Ku Aruba por hasi kambio den e lei i esaki ta algo ku ta bai kontra di lokual ku ta e derecho di budgetrecht pero tambe e derecho di hasi amienda di parlamento. Ta dos derecho importante ku ta forma parti di e pilar demokratiko di Aruba i p'esei e ora einanan lokual ku tin den e konsepto di e Lei di Reino Hoffa ta bai kontra lokual ku ta wòrdu stipulá den Konstitushon di Aruba, den nos Staatsregeling. Un otro punto mas ku e profèser ta trese dilanti ta ku e lei akinan, e Lei di Reino Hoffa, e ta mina outonomia di Aruba. Pakiko? Pasobra e ta duna Hulanda mas poder pa disidí riba kosnan finansiero i tambe polítiko na Aruba. Dus e ora einan bo ta wak Hulanda ta usa e lei akinan, e formato di lei di Reino, pa asina e ora einan e tin poder, e por ehersé poder polítiko na Aruba. Anto esei ta algo ku ta mina outonomia di pais Aruba. Tabata parlamentario Xiomara Maduro. Y laga nos continua cu nos noticia educativo di awe. Awe ta titula Kore riba e olanan di bida, kiko surfing por siña nos? Sina surfing, deporte aki, no ta solamente un deporte, pero tambe ta un analogia poderoso pa bida, ilustrando ku mientras bo no por kontrolá e olanan, den e kaso aki nos ta referí na e sirkunstansianan di bida, Bo por kontrolá kon bo ta reakshoná riba nan. I p'esei nos ta papia tokante e aspektonan klave di e analogia di sùrf e olanan di bida. Primeramente, laga nos papia tokante e promé aspekto ku ta brasa e retonan. Bo no por stòp e difikultatnan di bida, pero bo por siña sùrf nan. Loke ta nifiká. ku bo ta siña nabegá i adaptá en bes di resistí òf wòrdu abrumá. Un otro aspekto ta kontrolá bo reakshon. Abo meskos un surfista no por kontrolá e olanan, abo tampoko no por kontrolá e eventonan eksterno. Pero sí bo por kontrolá bo kontesta na e eventonan ei i bo por skohe pa krese for di nan. Tambe nos por papia tokante e balansa instinto i akshon. Esta, ku bida, meskos ku sùrf, e ta rekerí tumamentu di desishon rápido. E ta un meskla di konfia bo instintonan, evaluá e situashon i sa ki ora pa tin kurashi i aktua lihé òf ki ora pa tin pasenshi i warda. Un otro aspekto ta pa keda presente i enbolbí. Awor, un surfista mester keda enfoká i enbolbí ku su alrededor pa kapta e mihó olanan i evitá peliger. Awel, di mes manera tambe, keda enbolbí den bida ta yuda bo pa ta kla pa e oportunidatnan i evitá lamentonan den futuro. Un otro punto ta siña for di frakaso. Kai. Loke ku nan ta yama wiping out den e mundu di surf ta un parti di e proseso. E ta krusial pa protehá bo mes, lanta bèk i siña di kada kaida en bes di give up. Un otro punto ta probechá di oportunidatnan. Awor, bo mester rema i komprometé ku e ola ora e tempu ta korekto. Si bo no tuma e paso, lo bo no eksperensiá loke e ola tin pa ofresé. Dus bo mester durf. I por último, pasenshi ta krusial. Asina mes, warda riba e momento korekto ta mes importante ku aktua. Wak, no tur ola ta pa bo. Esei ke men ku no tur kos den bida ta pa bo. Tin biaha, e mihó opshon ta pa warda ku pasenshi te ora esun korekto yega. Konklushon? Meskos ku surf, bida tambe ta hopi impredesibel. Bo no por kontrolá e olanan, pero bo por siña kore nan, adaptá, keda presente i siña for di kada kaida i probechá di e momentonan korekto ku resilensia i kurashi. Asina mes nos ta gusta tambe por último konkluí tambe ku un notisia positivo i awe mi tin pa kompartí ku bosonan e turtuga bèrdè ta hasiendo un regreso. Esaki sigur ta un notisia hopi positivo ku nos kier kompartí ku bosonan. Un mishon di dékadanan largo pa salba e turtuga bèrdè di ekstinshon a alkansá un logro grandi resientemente ya ku e espesie aki a logra sali for di e lista di peliger, dus for di e lista di ekstinshon. E turtuga bèrdè ta un di e kuatro espesienan di turtuga di lamá ku nos ta haña na Aruba tambe. Den un aktualisashon di su Itinerario di Kriaturanan Menasá, e Union Internashonal pa Konservashon di Naturalesa, esta e IUCN, a reklasifiká e turtuga bèrdè for di e lista di peliger pa esun di ménos preokupashon. E ta un triunfo grandi pa konservashonistanan ku a bin ta traha huntu ku e industria di peska pa baha e kantidat di kaptura di turtuga dor di desplegá redanan ku ta mas safe pa turtuga. Tambe a kolaborá ku komunidat kostal pa protehá i restourá e bichnan vital pa e turtuganan ku ta unda nan ta pone neishi. E reklasifikashon ta ofresé speransa na un momento ku mas espesie ta wòrdu agregá na e lista kòrá di e IUCN. Esaki ta un triunfo grandi, naturalmente, pa konservashon di turtuga i prueba ku akshon kordiná pa por revertí poblashonnan ku ta kore riesgo di ekstinshon ta posibel. Asina Christine Madden di WWF ku a dirigí esfuersonan pa salba e espesie aki, a bisa. Hopi bunita, siguramente un notisia hopi positivo tambe i ku ta yega na kas serka kinan na Aruba pasobra manera nos a kaba di menshoná esaki ta un di e kuater espesienan tambe ku bo ta haña akinan na Aruba i p'esei mes tin hopi fundashonnan ku ta traha duro pa por saca nan for di e e lista aki di peliger di extincion y pesey mes nos ta hopi contento pa por comparti esaki cu bosonan. Recordando bo tambe cu haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Corda tambe cu Cuts and Curves ta habri for di cinco or di mainta te cu dies or di anochi. Dus corda move p'e miho version di bo mes eynan na Cuts and Curve. Y tambe New India Assurance semper pa yuda bo pa bo tin mas trankilidad pa bo mes y bo famia dor di tin tur bo seguronan na orde cu New India Assurance. Danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den noticia. Compaña nos un bes mas mañan diesesor di merdia. Nos lo ta un bes mas manera semper cu Desi trae control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Reiterks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Pa 25 di òktober di nuebe or di mainta te un or di mèrdia, CMB su Santa Cruz Branch lo ta habrí. Sea ta pa servisionan di préstamo òf mantenshon di kuenta, nos ekspertonan lo t'ei pa yuda bo. Nos ta warda bo pa sirbi bo mihó. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa. Completo, esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su super stacion.